Estoy caliente, tú no. Alex, ya pasamos por esto. En español no se dice estoy caliente. Cierto, tengo calor. Porque esto me pasa tanto. Mistaking the verb to be in English with the verb tener in Spanish is a very typical mistake. It happens to students from both languages when they translate in their head. In this video, we'll go over many examples so you never make this mistake again. Hola, hola, yo soy Maura de Spring Spanish. Empecemos. Número 1. Why I am and yo tengo are confusing. Es normal cometer este error. En español, pensamos en muchos sentimientos o estados físicos como cosas que poseemos, que tenemos. Y esto no pasa en inglés. De allí la confusión. Ya. ¿Cómo qué sentimientos o estados físicos, por ejemplo? Como tener sueño o tener miedo. En inglés, el miedo o el sueño son estados en los que estás. En español, son estados o cosas que tienes. Of course, there are some exceptions to this. Nonetheless, it is quite useful to think about the most common physical states as things you have in Spanish. We'll get to some of those exceptions in a second. First, let's check out some more examples of physical states or emotions. More emotions or physical states with tener. Tengo demasiada hambre. Los bebés siempre tienen hambre. Antes siempre tenía sueño, pero desde que fijé horarios para dormir, no suelo tener sueño durante el día. Yo le tengo demasiado miedo a las arañas. ¿Y tú? ¿A qué le tienes miedo? Let me know in the comments. En Madrid ya no tenemos calor, por fin. Ahora incluso tenemos un poco de frío. Temperature is a big one, especially because using estamos caliente instead of tenemos calor in Spanish wouldn't even be a mistake. Simplemente significa algo enteramente diferente. It could even be a little bit embarrassing if you didn't mean it. If you want to understand this better, check out Paulísima's video on the subject. A common exception. No quiero hablar ahora, estoy molesta. Estoy súper avergonzada de cómo te contesté. Lo siento, es que estaba molesta por algo, pero ya pasó. So the very common emotional states of being angry and being embarrassed are actually talked about with estar in Spanish as well as in English. So we say, estoy molesta, estoy avergonzada. But do notice that molesta and avergonzada are adjectives, and adjectives can talk about emotional states. And so we use estar. While with our previous examples, we were talking about things. Tengo miedo, tengo hambre, tengo sueño, tengo calor o frío. When we talk about things or emotions, not emotional states, like fear or hunger, we do it with tener. Actually, if you translate this directly to English, it could still make sense. You'll end up with I have hunger or I have sleepiness instead of I am hungry and I am sleepy. Though it's not how it's said in English, it still makes sense, doesn't it? Remembering only a few of these will go a long way in teaching your brain how to think about this in Spanish. Eventually, saying these last examples with estar will sound so off you won't doubt it anymore. Número 2. To be right is something you have in Spanish. Before we continue, at the end we'll go over the classiest, most common, almost unavoidable mistake between yo tengo and I am. Make sure to stick around for it. Yo sé que tienes razón, pero es tan raro pensar en el sueño o el hambre como algo que se tiene. Lo sé, tú también tienes razón.
Por eso, lo más importante es repetir estos chunks hasta que decir otra cosa te suene aún más raro. Tienes razón. Vale. Tengo frío, tengo sueño, tengo calor, tengo hambre, tengo miedo. So, razón doesn't mean right. Razón means reason or rationality. Again, we're talking about a thing. Maybe if you think about it as such, it'll be easier for you to see what we're saying with this chunk. Essentially, I have the rationality. Yo tengo la razón. Of course, you can deny or ask with this chunk. Like, me parece que no tienes razón, pero podemos comprobarlo. ¿Ella tiene razón o no tiene razón? In case you run into it, in Spain, a lot of people say, llevas razón. But I've never heard this outside of here, and it still sounds kind of weird to me. Oh, and a word of wisdom from my mom. Tener razón no es tan importante como saber manejar no tener razón. Número 3. H. The classiest, most common, almost unavoidable mistake. ¿Recuerdas cuando estabas aprendiendo español y siempre decías, yo soy 22 años? Se me había olvidado, es verdad. Siempre hablaba de la edad con ser. Sí, y me preguntabas cómo de vieja era la gente, lo cual tiene sentido en inglés, pero la traducción suena rarísimo en español. ¡Qué loca! Ahora sé que no. Ahora sé que tengo 22 años y te pregunto cuántos años tiene la gente. I'm sure you've seen this before, even in one of our videos, but it's such a common mistake nonetheless. Actually, it might be the most common mistake regarding this subject. Repeat after me. Una edad es algo que se tiene en español, no algo que se es. Adivina cuántos años tengo y cuéntame cuántos años tienes tú en los comentarios. Let's review a bit, okay? Use yo tengo for emotions or things like yo nunca tengo miedo. No me molesta tener algo de frío. Use yo tengo to talk about being right. No siempre tengo razón, pero siempre lo intento. Remember to use yo tengo for age. Cuando yo tenía 9 años, me rompí 2 dientes contra una pared. Now, tener can be confusing for other reasons apart from the ones we covered. At the same time, it's such a commonly used verb. You should definitely expand your knowledge of this verb and continue this lesson with me by clicking the image on the screen and learning all about how to take advantage of this Spanish verb.